ချစ်ရဲ့ အို ချစ်တဲ့ကြောင့် ဒီတစ်ခါ တကယ်ဖွင့်ပြောတော့မယ်။ ရှက်ပြုံးလေးနဲ့ ခိုးကြည့်ပြီး လူကိုညှိုးနိုင်စွမ်းတယ်။ ပခုံးတရုပ်နဲ့ ငါရင်ထဲ မင်းရဲ့ခြေကို အိုး ပြန်မတောင်းပါနဲ့ကလေးရဲ့။ အိုး ချစ်တဲ့ကြောင့် ဒီတစ်ခါ တကယ်ဖွင့်ပြောလိုက်မယ်။ ခွင့်ပြုပါတော့မယ် ကလေးရဲ့။ ဒီလိုကို စာနာ နားလည်ပေးစေချင်တယ်။ ကဗျာတွေ စာတွေတော့ နားမလည်။ ရိုးရိုးသားသား စကားလေးပြောမယ်။ နားထောင်ပေးပါဦး။ ခွင့်ပြုပါတော့မယ် ကလေးရဲ့။ ဒီလိုကို စာနာ နားလည်ပေးစေချင်တယ်။ ကဗျာတွေ စာတွေတော့ နားမလည်။ ရိုးရိုးသားသား စကားလေးပြောမယ်။ နားထောင်ပေးပါ ခဏလေး ချစ်တယ်။ နှုတ်ခမ်းလေးဖွင့်လိုက်တိုင်း ရင်မဆွဲသွားတယ်။ မင်းပြုံးမှ တခြားလူ ရင်မူးသွားမယ်။ ကိုယ်စိတ်မချဘူး ချစ်ရဲ့။ အိုး ချစ်တဲ့ကြောင့် ဒီတစ်ခါ ဖွင့်ပြောလိုက်တော့မယ်။ ခွင့်ပြုပါတော့မယ် ကလေးရဲ့။ ဒီလိုကို စာနာ နားလည်ပေးစေချင်တယ်။ ကဗျာတွေ စာတွေတော့ နားမလည်။ ရိုးရိုးသားသား စကားလေးပြောမယ်။ နားထောင်ပေးပါဦး။ ခွင့်ပြုပါတော့မယ် ကလေးရဲ့။ ဒီလိုကို စာနာ နားလည်ပေးစေချင်တယ်။ ကဗျာတွေ စာတွေတော့ နားမလည်။ ရိုးရိုးသားသား စကားလေးပြောမယ်။ နားထောင်ပေးပါ ခဏလေး။ ခွင့်ပြုပါတော့မယ် ကလေးရဲ့။ ဒီလိုကို စာနာ နားလည်ပေးစေချင်တယ်။ ကဗျာတွေ စာတွေတော့ နားမလည်။ ရိုးရိုးသားသား စကားလေးပြောမယ်။ နားထောင်ပေးပါ ခဏလေး ချစ်တယ်။ Hello, AC. Hi. Grai hkrak ai. AC gaw bat hte bat n bung ai i a, grau grau hte tsawm wa ai, he kala mung cheng gaw ahpu n chye yu gaw, dai gaw, ndai kalang shingjawng ai hta, nang hku na hkam sha lam ni byin pru lam hpe tsun ya rit. Dai kalang shingjawng ai hta, AC shaman chyeju grai hpring tsup ai hpe hkam sha ai. AC Gusai nu na mahkawn gaw moi law madat lai wa i, dai peng poi laman hta hkan mahkawng di madat ai, shaman tai. Rai timung, ndai kalang na May Night tai shaloi, AC moi kaji teng na grai hkawn wa ai, grai madat wa ai, grai yu tut wa mahkawn ang wa ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ndai ang ai, ndai mahkawn ang ai malai Karai Kasang hpe, shaman chyeju grai hpring ai ngu hpe tsun mayu ai re. Grai chyu wa sai, dai gaw, dai ni na mu mada lam hpe n tsun shi yang, AC a shingjawng, anhte, yu ngwi hpe, ani ra shawng ai nga yang, like and share de madi shadaw n-gun jaw na hpe, kahtap nna tsun mayu nngai law. Dai gaw, kanau sha shingjawng lam hpe, mu mada lam hpe comment jaw ya na matu, anhte, yu ngwi ninghking, Elizabeth Jabawk hpe aten jaw nngai. Rai jang gaw, ya, AC tsun mat ai zawn e, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai zawn hkam sha nga zawn, kaja wa nang gaw, Karai Kasang a shaman chyeju yawng hte nang hpring tsup taw re ai. Hey, AC, nang gaw aya ta tamyu nga ai ya. Kaja tsun ai, nang na, nang gaw taste tamyu nga ai, ya myit sha nang tsun ai zawn le ya. Kaja nan wa, na na nsen gaw anhte pungman na ga ai num sha ai na nsen hte ma n bung ai, ya anhte ni na ga ai nsen ni hte ma n bung ai sha na na nsen gaw unique byin ai. Dai gaw, kaja nan wa, Karai Kasang a shaman chyeju kaba nan re ngu, ngai mung hkam sha lu ai. Rai na she, mahkawn hpe, ya nang mahkawn mawa hpe e, nang mahkawn mawa hpe madat yang, mahkawn hpe e, nang htuk shapraw na i mahkawn dan mat wa zawn nan, anhte hkam sha lu ai. Dai gaw langai a ta chyet re i ha. Rai na she, nang gaw ကိုယ်ပိုင်ဟန် nga ai, ကိုယ်ပိုင် style nga ai, ကိုယ်ပိုင် move nga ai, dai ni အပုပ် သဘောကျ ai. Rai na she, mahkawn hpe ma papaw papa, na i mahkawn dan mawa majaw, papaw papa rai hkra mahkawn dan mawa ai gaw, anhte yawng hkam sha pyaw hka i, nang papaw papa lu hkawn dan wa, anhte grai hkam sha pyaw ai ngu. Myit sha ma buk tsun mawa hte maren le ya, ya gaw anhte wunna hpe ya, atik anang lu hkra shakut taw nga sai step re ai re majaw gaw, chyeju hte hkamja lam hpe sadi ya rit, yup hkru yup ya rit, n-gun rawng ai malu masha ni ma sha ya rit, dai sha bai htet mayu ai. Good luck. Chyeju wa sai, dai gaw AC kanau mung next level hta matut na lu lung ga yaw. Chyeju wa sai.